my friend sarah's an archaeologist she works near here want to go see if she knows anything about your riddle that would be great the stone faces have always been sarah's obsession most people come here looking for treasure but not sarah she just wants answers have you been friends a long time since we were kids she was the nerd i was always skipping school and stealing my grandma's rv once in a while i'd like to convince sarah to come Abby, puedes ayudarme con esto? Está dañado. Espere. ¿Usted es la tal Lara Croft? I am. La reconozco por la foto. ¿Qué es lo que busca en este lugar? I'm following a riddle. The heart of the serpent is in the cup near the many stone faces. ¿Los rostros de piedra? Estoy aquí por lo mismo. I don't want to step on your toes. It's the serpent in the cup I'm really looking for. Bueno, Puedo decirle que han estado aquí por lo menos 400 años. Según documentos de la biblioteca, son guardianes. La leyenda dice que custodian una cripta secreta. A cript? Nunca nadie la ha encontrado. Como se imaginará, eso es lo que vuelve locos a los cazadores de tesoros. Pero si la infame Lara Croft es tan lista como dicen, bueno, si logra encontrarla, me haría un favor. You think I should start at the library? Sí. Está por el cementerio. Es uno de los edificios más antiguos de aquí. No olvide darme crédito si encuentra algo. Gracias. I will. Did you say someone's missing? Sí, Isabela, otro miembro del estudio de campo. La fui a ver después de los primeros temblores esta mañana, pero su tienda estaba vacía. Deberías preguntarle a Manu. Seguro le dijo dónde encontrar el dorado. Esto es serio. Nosotros tuvimos una pelea anoche, una terrible. Lo siento, Guillermo, no me di cuenta. Por favor, continúe. You had a fight. I don't mean to pry, but No hay problema. Hemos sido muy buenos amigos durante casi un año y creo que a ambos nos gustaría que hubiera algo más, pero ninguno de los dos abordó el tema. Isa y Sara a menudo no se llevan bien. Lo siento, Sara, pero es verdad. Porque Sara insiste en que su equipo tenga los pies en la tierra, mientras que Isa tiene una pasión por los cuentos folclóricos de los templos ocultos. Muchas veces me quedo atrapado en medio. Those stories always come from somewhere, kernel Ese es el punto de vista de Isa también. De todos modos, hay un anciano ciego que vive aquí llamado Manu. Sabe muchas de esa clase de historias. La convenció de que hay una cripta secreta escondida por aquí. Y anoche me pidió que la buscara. Me negué. Y volvimos a las peleas de siempre. Terminó con ella llamándome cobarde y yo llamándola tonta. So she ran off. Sí, como ella dijo, a probar que los incrédulos están equivocados. Esta mañana oí rumores de que ella destrozó el cementerio anoche. Ahí fue cuando empecé a buscarla. Cuando la encontré desaparecida, sin que nadie supiera nada. Empecé a preocuparme. ¿Y si fue a buscar la cripta y pasó algo? Nunca me lo perdonaría. Bien, right. tú You stay here. So if there's news or she comes back, you'll know about it. I'll go looking for Isabella starting with the cemetery. ¿Haría eso? To be honest, I'm as curious about that crypt as she is. ¿Estás exagerando? Ya me enseñó a tiempo Guillermo. el mo. for that i'm happy jonah's alive he makes friends so easily i probably would have walked here to the mission but jonah he just asked abby for a ride and she said yes i hope we're in the right place and we can find the box before trinity the earthquake hit last night at the oil facility, and now there's a volcano. Is this where the next cataclysm will hit? We have to end this before this town ends up like Cozumel. Enough space for that. have enough space for that. Abby's friend mentioned a crypt somewhere around the library. I'll meet you there. Tenga cuidado si va al cementerio, señorita. Ahí vive una bruja y le gusta convertir a las personas en ranas. I'll be sure to watch myself. Una mujer hizo enojar a la bruja. Y luego la bruja la desapareció. El trabajo duro es bueno para el alma. La secta ha logrado sostener esta misión con trabajo duro a lo largo de 400 años. Ángel de la Cruz y Truilo Serrano llegaron aquí en ese entonces y se pusieron a trabajar de inmediato. Aún hoy en día seguimos su filosofía de que el trabajo es la única forma verdadera de acercarse a Dios. There's a crypt around here somewhere. A secret crypt. Why secret? If Lopez is involved, there's bound to be a trick. That's a solid theory. What about you? Did you find anything? I got a pamphlet Seven Steps Closer to God. <laughs> Who knows? Maybe it'll help. Me llaman bruja. Imagínese. I'm sorry. Soy herbolaria. Es una rama poco reconocida de la ciencia médica. Y la abuela de ese niño era una sauría andante. Vaya las cosas que la gente ignora y están delante de sus narices. Some people are afraid to believe in what they can't understand. <laughs> Suenas como Isa. Isabella the archaeologist. You know her. Una chica inteligente, buena investigadora y sin miedo a admitir que hay cosas que no sabe. Ella es la que rompió la cruz al escalarla. No sé qué tenía en la cabeza. Intenté detenerla, pero ella estaba muy molesta por algo. Molesta y llena de dolor al mismo tiempo. Do you know where she is now? I'm looking for her. No lo sé. Después de que la cruz se rompió, ella huyó. Pero no vi en ¿Qué dirección? Por el estado en que se encontraba, sabía que no debía interferir. Lo siento. That's all right You've given me more information than I had. Do you need some help with this cross? Sí, pero primero tenemos que quitar a esos niños del camino. No es seguro que estén corriendo mientras trabajamos. Ese ciego embaucador les llenó la cabeza con historias de tesoros. ¿Creen que quiero robárselos? I'll talk to them. Váyase de aquí, es nuestro tesoro. It's getting quite late. How about postponing the hunt until tomorrow? No, no nos iremos hasta encontrarlo. Dormiremos aquí si es necesario. Oh, I hope it doesn't come to that. Is there anything I can do to help? No, ya le dijimos, no se llevará nuestro tesoro. Manu dijo que si lo encontramos podremos quedarnoslo. That's a shame. The sisters told me you were very good at sharing, and I do know a lot about treasure hunting. ¿Conoce a las hermanas? Podría delatarnos. I won't tell if you won't tell. I have a secret too. I'm the brave adventurer Lara Croft. ¡Ay! No diremos nada. ¿Puede ayudarnos? Si encuentra el tesoro lo dividiremos. You've got a deal. What do you need? Manu nos dijo que teníamos que resolver un acertijo para encontrar el tesoro. ¿Es buena con los acertijos? I'm an expert. Let's hear it. Quiero que te lleves mis suministros. Me alimento cuando el cielo llora. Si me enfermo, un pueblo muere. ¿Quién, ¿Quién soy? Debe hacer algo para alejar a los niños de aquí. Looks like there's something here. Fool's gold and costume jewelry, but the kids will love it. Díganos, encontró algo? I sure did. Look at this. Dijimos que iríamos a partes iguales, así que. Oh no, I couldn't possibly accept any of your treasure. ¿Es en serio? Absolutamente. No me quedó duda cuando la vi. Dije, una heroína de verdad. Please, please, it was nothing. I only did what any reasonable person would do. Gracias por encontrar el tesoro. Vamos a enseñárselo a Manu. No sé cómo ahuyentó a Diego y a los demás niños, pero me alegro de que lo hiciera. Ahora podemos ponernos a trabajar. should Por aquí. por su ayuda y espero que encuentre a Isa estoy preocupada por ella ojalá supiera para qué intentó Isabela subir por la cruz tal vez algo sobre la cruz pueda mostrarle a dónde fue Isa an Look through me to find the way ¿Para qué intentó Isabela subir por la cruz? Mm, impossible. i can't carry anymore. there's the next cross. i can see another. hacer una puerta. I can see another. <clears throat> There's the next cross. Mm, impossible. I can't carry any more. Looks like there's something here. Wait. I can push this. Hmm. A dead end. Isabella! Are you in here? I don't have an Isabella! <sighs> <sighs> Gracias a Dios. Guillermo me envió a encontrarte. Está preocupado por ti. Pobre Guillermo, de seguro se está echando toda la culpa. Supongo que ambas teníamos razón. Había una cripta oculta. Y efectivamente yo había idealizado cómo sería. ¿Cómo te yourself? Estaba en una cuerda cuando el temblor ocurrió. El temblor me azotó contra los muros. La cuerda se rompió y caí al agua. Creo que me fracturé el tobillo. In order to get you out, I'll have to go back for help. It will take several people. <laughs> What's so funny? Sarah could be one of those people? Me encantaría ver la expresión de su rostro cuando tenga que admitir que una de las historias fantásticas de Manu resultó ser cierta. I'll suggest it to Guillermo. Now, I don't think I can get out the way I came in, so I'm gonna have to look for another way out. I'll be right back. De aquí no me moveré.